Ya, 2021 ning, shaning ningnan hta, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kalang bai garan kachyan na matu ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Anhte New Year shana hta, anhte nawku hpung masha ni yawng pyaw na matu i, tinang lu ai atsam marai hte nawku htingnu kaw sa re na, anhte mahkawn yu ngwi kaw shang lawm ya ai, anhte a kanu kawa ni langai hpra hpe mung nawku hpung a malai grai chyeju dum ai hku re ngu i, anhte shada da n-gun lagaw lu na matu, anhte shada da sha i, dai hku n-gun n jaw hkat yang gaw, kaga n nga na sai, ngu ai majaw, grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai, ngut na gaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn mayu ai, dai gaw New Year shana hta kyu hpyi kaw mung lawm sai. 2020 ning ngu gaw, mungkan ting hta anhte yawng chye ai hte maren grai jam jau jam hkau i, si hkrung si htan re ai. I, nta wa magang sai ni mung law law rai nga ai. Ya American mungdan hta sen masum jan rai mat wa sai. I, ya shiga ni madat yu yang gaw grai hkrit na zawn re rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang chyeju san san de sha, anhte Michigan nawku hpung masha ni langai mung shaning dingsa kaw n ngam ta ai sha, Karai Kasang woi lakawn ai a marang e shaning ningnan de du wa lu ai. Karai Kasang chyeju san san re ngu nna shakawn ai hku re ngu, ya dai ni anhte aten lu ai htingchyen hta, shaning nnan na hpang shatum na bat mung rai nga ai hte maren, ga baw jaw da ai hte maren, myit masin ningnan hte shaning ningnan de ngu ai ga baw kaw lakap re nna, jawm n-gun la sumru yu na matu yawng hpe ga saw mayu hku re ngu. Myit masin ningnan hte shaning ningnan de, shaning ningnan de, myit masin ningnan hte n re, myit masin ningnan ngu ai shawng sa ra. I, hpa majaw, shaning ningnan ai rai timung, anhte myit masin ningnan ai lam n nga yang, i, shaning gaw nan nan sha rai nga, nan nan sha re. Yanhte dai majaw, galoi mung shakram kram rai yang, i, English gaw Happy New Year nga rai nga i. Dai majaw, Happy Same Year ngu na kadai n shakram ai. I, grau na anhte Hkristan ni a matu gaw Happy New Year sha n rai nga, Happy Best Year, i, kaja dik htum ai shaning rai nga ai. Dai majaw, ya kaja dik htum ai shaning ningnan de shang wa lu na matu, anhte gara hku myit masin ningnan galaw la ra ai, ngu ai lam hpe jawm myit yu ga, ngu na lajin yu ai. I, gara hku myit masin ningnan lu na matu galaw na law, i, tinang hkum tinang ga san san na matu rai nga, tinang hkum tinang ga san san na matu re. Anhte law malawng gaw ga san ngu yang, i, masha ni hpe san ai baw chyu shadu chye, i, ya dai ni na gaw, i, ngai mung, hpung up wa mung tinang hkum tinang san la ai lam rai nga. Nanhte nawku hpung masha ni mung, dai kaw dung nga let, tinang hkum tinang san la ra ai ga san re. I, ndai ga san ni gaw shaning nnan hte seng ai ga san re. Anhte internet hkan e hkan tam yang grai nga ai i. Gade nga ai rai ting, ya dai ni Chyum laika gaw anhte hkum anhte hpa ga san san na ahkyak ai i, ngu ai ga san law law kaw na ahkyak htum ai langai hpe, tinang hkum tinang san yu na ahkyak ai. Dai gaw hpa re i, nga yang, anhte galoi mung na ga ai i, ga san mung aloi sha rai nga i, ga san mung aloi sha rai nga. Anhte shaning ning dingsa kaw na shaning nnan de i, shang wa ai shaloi, anhte shaning galai ai ngu tsun ai i, Jinghpaw hku gaw shaning galai, နှစ်သစ်ကူး re nga tsun nga, galai ai ngu ai ga hpe grai na ra. Dai hte maren, ningnan de sa wa shaloi anhte galai mat wa ai zawn, anhte a myit masin ni mung, shaning dingsa kaw na shaning ningnan de sa wa ai ten hta, gara bu hpun palawng hpe raw kau da nna, gara zawn re bu hpun palawng ningnan hpe galai hpun ra ai kun, ngu ai ga san rai nga. Hpa hpe galai kau ra ai kun, myit masin kaw na, tinang hkum tinang san yu na rai nga. Ngai mung ya tingnyang ntsa kaw tsap let san yu, ndai mungga hpe byeng ai tinang mung san yu, ngai hpa tawn kau ra na kun, shaning dingsa kaw, ngu ai ga san hpa hpe galai kau ra na kun? Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 22 kaw na 23 kaw, kasa Pawlu dai hku ka da ai. Shawng na nanhte a arawn alai hte maren da, marin marit nna hkalem hkalau ai hte hten mat wa ai gawng shing-yang dingsa hpe raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte, seng ai, dinghpring ai hte, chyoi pra re ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shing-yang ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai hte maren nga. Kasa Pawlu, Yuda kaw na Hkristan tai ai ni, Yuda n re ai kaga amyu kaw na Hkristan tai ai ni, Hkristu hpe gaw hkam la sai n-gup hte, rai timung, arawn alai gaw nan nan naw rai nga, ni hpe shadum ai ga rai nga. Madu Yesu Hkristu hpe gaw hkye hkrang la ai Madu re ngu na lang hte lang hkam la sai, rai timung, myit masin gaw mayat na masha dingsa naw rai taw re majaw, kasa Pawlu shadum ai lam re. Dingsa hpe raw kau u, ningnan hpe dagraw la u. Chyum mungga gaw dingsa ngu hpa hpe nga law, asan sha rai nga, marin marit ai myit, lawhpa ai myit, ngai a matu, nye dinghku a matu, nye nta a matu, ngai lu na matu, ngai myit pyaw na matu, ngu ai lam hpe tawn kau u da, hkalem hkalau ai. Masha wa hkrat sum na matu, masha wa n jaw n ngang ai de du wa lu na matu, masha n kaja lam hpe tsun ai, mu ai, myit ai, mang ai lam ni mahkra hpe dingsa ngu tsun ai ga nga. Dai myit ni mahkra gaw da, tinang hpe hten mat chye ai gawng shing-yang re majaw, tawn kau da u. Karai Kasang hte nhtan shai ai arawn alai myit gasat ni rai nga, dingsa ngu gaw. Ningnan ngu gaw hpa rai ta, Chyum mungga hta tsun ai. Wenyi ningnan da, tengman ai, dinghpring ai hte, Karai Kasang ra sharawng ai rai nga, myit masin ningnan, anhte a tsun shaga ai ga ningnan, arawn alai ningnan, Madu Yesu Hkristu hte bung ai myit masin, ngu ai hpe tsun nga, ningnan, ningnan. Dai majaw Chyum laika gaw yu ai shaloi, dingsa hpe raw kau u, nnan hpe dagraw la u, nga ai shaloi, Npawt Nhpang laika, i daw kaba 35 2 kaw hti ai shaloi, Yaku shi nta masha ni hpe tsun nga i, nanhte ya Karai Kasang san da ya ai, i lamu ga de anhte sa na re, i shi hprawng hkawm ai aten hta tsun ai ga rai nga, ya hkawm na aten hta hpa tsun ai, tinang hkum tinang hta shachyoi shapra nna hpun palawng galai mu. N san seng ai hpun palawng hpe tawn kau da na, san seng ai bu hpun palawng hpe galai mu. Palawng ngu ai ga si hpe lang ai, ngai grai na ra. Palawng, palawng dingsa hpe raw kau u, palawng ningnan hpe bai hpun la u, palawng grai lachyum rawng ai. Ya dai ni dai majaw, dingsa hpe raw kau u, ningnan hpe dagraw u, nga shaloi, anhte lam mali hku na chye na na ahkyak ai. Dai gaw mayat, anhte dingsa hpe raw kau ai, ningnan hpe dagraw ai, nga re majaw, nambat langai hku na, dingsa hpe raw kau ai hte sha n ngut ai, ningnan hpe mung hpa byin ai, bai dagraw la ra ai, dai rai nga. Anhte lai wa sai shaning dingsa hta, n kaja ai arawn alai rai nga ai, masha hpe shatan jahkan ai, n kaja ai palawng dingsa rai majaw raw kau ai, kaja ai, rai timung raw kau ai sha nan nan n mai nga nga, dai shara gaw ningnan rai nga ai, i masha hpe shatan ai kaw na masha hpe shakawn shagrau chye ai, palaw ningnan hpe bai hpun na ahkyak ai. Dai majaw, palawng ningnan hpe raw kau gaw n ngut ai, palawng dingsa hpe bai dagraw la ra ai. Anhte Chyum laika gaw hti shaloi hkinjawng ni, Karai Kasang a san seng dik htum ai gawk de shang yang, shinggan kaw nga ai palawng gaw san san rai nga. Rai nning, san seng ai gawk de shang yang, chyoi pra ai palawng hpe hpun ra ai. Dai hte maren sha rai nga. Raw kau hte n ngut ai. Ningnan hpe mung anhte bai hpun na ahkyak ai. Masha hpe manawn masham ai myit, dingsa re, n kaja re, raw kau ai kaja ai. Rai nning, raw kau ai hte sha n ngut ai. Ndai shara kaw masha hpe n-gun jaw chye ai, masha wa galu kaba ai hpe kabu awng sharawng ai myit hte, galoi mung n-gun jaw lu ai palawng ningnan hpe mung bai dagraw la na ahkyak ai, dagraw la na ahkyak ai. Hpa majaw ningnan hpe mung bai dagraw la na ahkyak ai, dingsa hpe raw kau ai shaloi, ningnan hpe bai n hpun ai rai yang, dingsa ngu ai arawn alai dingsa ni bai shang wa chye ai, shang wa chye. Dai majaw, hkinjawng Ezekiela gaw i, daw chyoi pra ai gawk de shang wa shaloi, chyoi pra ai palawng hpe hpun ai, da, Chyum laika gaw. Chyoi pra ai kaw na shinggan de bai pru wa shaloi, shinggan palawng hpe bai galai ai, galai. Lachyum gaw, lama ma hpun da na ahkyak ai. I, dingsa gaw raw kau na, nnan hpe bai n hpun ai rai yang, anhte lakan rai nga i, masha shawng gaw kaya jahpa rai nga. Dai majaw raw kau hte n ngut ai, ningnan mung hpun ra ai. Nambat langai, nambat lahkawng. Ningnan hpun na matu, dingsa hpe mung raw kau ra nga ai. Lang lang anhte palawng nnan hpun ai, kata kaw gaw grai manam ai palawng dingsa hpun da yang, gade ai myit ningnan hpun ai rai timung, bat n lu i, manam ai bat gaw n hkoi nga. Dai majaw ningnan hpun na matu, kata kaw na arawn alai palawng dingsa ni hpe raw kau da ra ai, raw kau da ra ai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, tsabyi ndum dingsa gaw, da, tsabyi nnan bang ai rai yang, hpa lachyum n pru ai, da, yawng kayun mat na re. Dai majaw, anhte nnan ni gade hpun ai rai timung, hpun shaja ai rai timung, dingsa hpe n raw kau ai rai yang, mayat anhte hpun ai ningnan, palawng ningnan ni gaw, bai dingsa mat chye ai. Dai majaw anhte dingsa de nnan kahtap ai ngu gaw, i, dingsa ntsa da ningnan kahtap ai ngu gaw, dingsa gaw nnan n byin wa. Nnan gaw dingsa mat chye ai re majaw, ningnan hpe raw kau ra, i, dingsa hpe raw kau ra ai ningnan hpe hpun na matu, ningnan hpe hpun na matu. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, lum nai ngu ai gaw n mai nga i, kahtet yang kahtet, katsi yang katsi, pran gaw hpum lum ngu ai gaw n kaja. Dingsa sep kawp tawn kau ai ningnan hpe hpun dagraw la ai. Nambat masum, bu hpun palawng nga re majaw, palawng galai nga re majaw, kalang hte n ngut ai, galoi mung galai ra nga ai, ngu ai lachyum mung rawng nga. Anhte shaning nnan ngu ai gaw, shaning nnan shana hta, ngaja ni hpe tawn kau sa na re, yu hpyi na yawng ap kau, shaning ningnan de shang wa sai. Ndai shana sha n ngut ai, palawng nga re majaw, shani shagu galai ra, dingsa wa yang aten shagu galai ra, shaning tup, prat tup galai ra ai, ngu ai lachyum rawng nga, lachyum rawng ai. Dai majaw, shaning ningnan hta, i, ngai npawt sa na re, grai myit galu sa na re, i, ya dai ni nawku jawng de sa wa yang, grai myit san seng ai de yawng sa wa na re bai kam ai. Rai timung, dai bat hta sha n mai. I, matut na hpang na bat, hpang na shata, shaning htum hkra, ndai palawng ningnan hpe, i, dagraw ai. Dingsa mat yang raw kau ai ningnan hpe bai galai lam hpe anhte galoi mung galaw ra ai. Dai lachyum rawng nga. Anhte kaji shaloi nanhte mung yawng, i, lai wa sa na re, kaji shaloi New Year shana nga yang gade katsi ai rai timung, dai shana hta rawt na i kanu kawa ni mari da jaw ai, i, laning mi she kalang mi ram lu ja ai, yi mwi sap ya ja re na anhte hka shin ai i, n lu shin kau yang, shaning nnan de shang wa ting ai, tinang ma rai timung myit wa grai n pyaw ai i, gade katsi timung shakut na yi mwi, laning mi hta kalang lu ja ai re majaw, ja la na hka asan re shin kau, myit hta grai san ai ngu na shakut shadu mat ai. Dai ni palawng nga rai majaw, New Year shana gaw sha n ngut ai. Galoi mung galai ra nga ai. Galai ra nga ai. Dai majaw dai ni, shaning nnan re majaw, i nawku jawng sa ai. Dai bat ni hte n ngut ai. Hpang na bat mung matut na sa ra, du na bat, du na shata, shaning htum hkra, prat tup, matut manoi, rai mat wa ra ai. Galai lam, dai hku galai shai ra ai, ngu ai lachyum rawng nga. Dai hte maren jang hpang jahtum hpa tsun ai i? Dingsa hpe raw kau nnan hpe hpun u, dagraw u nga shaloi, dingsa ngu ai gaw, n kaja ai hpe tsun ai rai nga. Grai aten law law na sai arai hpe tsun ai n re. Hau na ne chya ra ne matu, I, Myen hku nga yang, ကြာပေမဲ့ကောင်းတဲ့အရာတွေ အများကြီးရှိပါတယ်။ ကြာတိုင်းမကောင်းတာမဟုတ်ဘူး။ Dai tsun ai rai nga. Dai majaw, aten nan na, i, na ai rai timung, kaja ai arawt alai rai yang gaw, shaning dingsa kaw n tawn da ga, shaning ningnan de matut na la sa mat wa na matu mung, grai ahkyak nga ai. Nkau mi, lai wa sai 2020 ning grai mai ai, grai myit galu ai, i, shaning ningnan du wa yang, nkau mi tsun ai, shara ngai gaw maning na hte n bung sai, gara hku n bung ai law i, maning gaw grai mai mai nga re, ya gaw dai ning gaw n mai sai i, ngai hpang kachyi mi tsun yang, bai achye na re, galai mat wa, kaja ai arawt alai hpe tawn kau da, n kaja ai de galai mat wa, dai hku n re. Aten na ai timung, kaja ai arai rai yang gaw, matut na hpun sa wa na, shaning dingsa de, shaning nnan de hpun sa wa na, ahkyak nga ai. Dai rai nga. Dai majaw, ya dai ni anhte kaw dung nga let, ngai raw kau ra ai palawng dingsa ni gaw hpa re kun? Ngu ai hpe myit yu ga. Grai pyi n myit ra na i? Ya nanhte shawng wa ngai tsap let myit dan na, hpung up wa hpa ni galai ra ai kun dingsa i? Nau pyi n myit ra, asan sha rai nga, myit n galu ai, manawn masham chye ai, i, chye dum ai, rai dum ai, i, reng ai, i, ka tsun n ma ai, i, tsun n ma ai, dingsa ni rai nga dai. I, nanhte mung yan daw dung ga ding let, myit chyu yang pru wa nga, myit chyu yang pru wa. Ndai dingsa ni mahkra hpe tawn kau da nna, ndai shara hta, Kolose laika daw kaba 5, daw kaba 3 kaji 5 kaw na 14 hta tsun ai, arawt alai ni mahkra hpe tawn kau da na, dai hte ဆန့်ကျင်ဘက် rai nga, kaja ai arawt alai ni hpe anhte hpun dagraw na ahkyak nga ai, hpun dagraw na ahkyak ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 13 daw kaji 12 hta hpa tsun ai, nsin hte seng ai bungli hpe da, anhte raw sharun kau nna da, nhtoi a hpyen hking hpe dagraw nga ga, dagraw nga ga. Nsin hte seng ai bungli, arawn alai, myit masin hpe tsun nga. Kasa Pawlu gaw raw kau ai ngu sha n tsun ai. Sharun kau ga, sep kawp tawn kau da ai. Ndai lam hpe bai n myit sai. N kaja ai arawn alai hpe bai n myit sai. N kaja ai lusha ai lam hpe bai n myit sai. Tawn kau da ai. Dai shara kaw da, nhtoi rai nga ai hpyen hking hpe hpun dagraw ga. Nsin kata gaw nhtoi bang la ai lam rai nga, myit masin sin ai gaw myit masin nhtoi bang la ai lam re. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta, i, myit n san yang, i, anhte hkumhkrang n san ai. Hkumhkrang n san yang, hpa byin wa i, machyi makaw re ai lam byin wa. Dai hte maren sha rai, anhte myit masin n san sai kaw na gaw, anhte prat mung n san ai, asan sha rai. Prat n san sai kaw na gaw, nang gade lu su rai ting, galoi mung n pyaw ai. Myit masin htoi na, myit masin san na ahkyak nga. Dai majaw Roma laika daw kaba 13 daw kaji 14 hta matut na tsun ai. San lu na matu da, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu da. Hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu da, hkum maw hkum hkyen nga myit da. Madu Yesu Hkristu a aten hta Hparishe, Saduke ni, grai kaja masha ni rai nga ai, kaja nga yang gaw, i, anhte Myen ga hku nga yang, Pinika သုံးပုံ ngu ai, i, Yuda ni a, i, ndai Chyum laika hpe galoi mung hti matsing re nna, i, ka ai matsing da ni rai nga. Rai timung, Madu Yesu tsun nga ai, nanhte a hkum shan myit ai lam hpe tawn kau da ga. Shanhte Hparishe ni na myit gaw hpa byin ai? Ngai ngu ai myit rawng ai, ngai lu galaw ai, ngai lu hkan ai, ngai lu tsawra ai, ngu ai, ngai ngu ai a myit masin a shara kaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe bang la ga, ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw dai ning, anhte 2021 ning de shang wa ai aten hta, ndai kaw dung nga ni hpe, san yang 2021 ning anhte hpa byin na, kadai n chye, 2020 ning, ya na zawn e mungkan ting hta, i, masha dai ram si ru mat na rai hpe kadai n chye, i, anhte mung n chye. Ya 21 ning, shaning ningnan, hpawt ni hpawt hpra, dai ning tup, Ninghkring ni amyu myu maram ai, hpa byin na re? Maram ai lam sha rai nga, teng ai lam n re maram ai ngu gaw, byin yang byin na, n byin yang n byin na. Rai timung, anhte a matu gaw, dai ning shaning ningnan hta hpa byin na, n byin na ngu ai hta, anhte chye n chye ngu hta, Karai Kasang gaw chye ya nga ai, ngu ai makam hte, shaning ningnan gaw anhte asak hkrung na ahkyak ai. Dai majaw, Yeremi laika daw kaba 29 daw kaji 11 gaw hpa tsun ai i nga, Yehowa ning nga ai da, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai da, nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam, htawm hpang e lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Masha ni a matu 2021 ning, hpa byin na, n byin na re, n ahkyak ai. Karai Kasang a kashu kasha ni a matu, Karai Kasang gaw kaja dik htum ai, happy best year hpe lajang da ya ai da. Dai makam hte asak hkrung na ahkyak nga ai. Ya anhte shaning nan shang wa ai, anhte nkau myit ru myit tsang ai ni lam ni nga na re, nkau mi tinang dinghku a mayak manghkang ni nga na re, nkau mi pyaw ai, nkau mi i, ya, asuwa kaw na jaw ai i, gumhpraw bai shang wa sai re majaw, nkau mi myit kaw kabu ni nga na re i, anhte a masa gara hku mi nga yang nga u ga. Kasa Pawlu tsun ai, hpa tsun ai i nga, Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 13 kaw na 14 hta, lam langai sha ngai hkan nngai da. Hpang maga na arai hpe malap kau nna da, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe da, lu la na pandung shadaw du hkra ngai gat shachyut nngai. Ya, anhte dinghkrai, tinang dinghku a masa lam gara hku rai yang rai u ga, pyaw yang mung nga na, myit ru myit tsang ai lam mung nga na, ahkyak n re. Shaning ningnan hta anhte ahkyak ai gaw, Karai Kasang gaw anhte a matu kaja dik htum ai pandung hpe tawn da ya ai, ngu ai myit mada lam hte anhte shakut shaja na ahkyak ai, kasa Pawlu tsun. Dai majaw, Chyum mungga gaw, tsawra ai nu wa ni, 2020 ning gaw, anhte gade shakut ting, anhte myit mada da ai lam ni, n byin ai lam ni law law rai na re. Nkau mi dum nta ra ai, dum nta n lu ai, nkau mi amu kaja ra ai, amu kaja n lu ai, nkau mi myit sawn da ai lam ni law law nga na re. Gade kyu hpyi ting n lu ai lam ni rai na re. Karai Kasang pat da ai chyinghka rai yang, anhte a matu n kaja ai re majaw, Karai Kasang n hpaw ai lam she rai na re. Dai majaw, 2020 ning, i, pat da ai chyinghka law law rai sa na re. I, matut na anhte aput angun n galaw ga. I, n lu ai hpe lu hkra, i, n shanang ga. Karai Kasang pat da ai chyinghka rai sa na re, 2020 ning gaw. Karai Kasang chyinghka pat da ai majaw lam htum sai, i, nye prat gaw ngut sai ngu na mung n yawn ga, Chyum laika gaw hpa tsun ai? Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka mung nga nga ai. Kasa Pawlu tsun ai zawn, anhte ahkyak ai gaw makam hte, myit mada lam hte anhte hkawm sa ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte a lagaw lahkam ni hpe shi hpaw da ai chyinghka lam hte woi wa na re. Dai majaw anhte gaw hpa myit daw na lam n nga, myit daw na lam n nga. Dai majaw dai ni, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte ya du na ndai shaning June, July shata gaw 10 ning hpring sai. Hpa majaw hpring wa ai. Grau na ahkyak ai gaw, daw nnan hpang ai kaw na dai ni 10 ning hpring ai aten ladaw du hkra, Karai Kasang a chyeju a marang e, Karai Kasang a chyeju hpe myit mada ai, Karai Kasang a mungga hpe anhte kam ai a marang e sha du wa ai lam re. Rai timung, ahkyak ai gaw, dai ni anhte shaning ningnan hta grau na Karai Kasang a chyeju ningnan ni hpe hkam la lu na matu, anhte ya dung nga dinglen, nta wa, atsawm myit yu rai na, ngai gara zawn re dingsa sai, nye a myit masin palawng arawn alai ni hpe tawn kau da ra na kun? Gara zawn re ningnan ni hpe ngai hpun dagraw la ra na kun? Myit yu ga, myit yu ga. Rai nme, hpang jahtum hku na shadum yu, galai sha ai lam ngu gaw n loi ai, asan sha re. Shatan jahkan grai chye tsun ai wa, jahkring kau na matu n loi ai. N kaja arawn la hpe galai, galaw ai wa jahkring kau na matu n loi. Dai majaw asan hta n-gun jaw mayu, galai shai na matu n loi. Nambat langai. Nambat lahkawng, rai timung, galai shai na matu n mai byin ai lam n re. Dai hpe galoi mung chye ta. Hpa majaw n loi, kasa Pawlu tsun nga, n loi ai da. Kaja ai lam hpe ngai chye ai da, galaw mayu ai da, n lu galaw ai da. N kaja ai lam re hpe ngai chye ai da, koi kau mayu rai timung hpa byin ai, shut hpyit nga ai, n loi ai, galai shai na matu gaw. Rai timung, kasa Pawlu hpa hpe matut tsun ai, Madu a marang e, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai a marang e, lam shagu hpe ngai dang di ai. Galai shai na matu gaw n loi ai rai timung, anhte dang di ai, anhte a machye machyang i, anhte a n-gun atsam i, n rai na re. Madu Yesu jaw ai n-gun atsam hte rai yang, dai majaw tsawra ai Michigan nawku hpung masha ni, tsawra ai nu wa ni, tsawra ai Wunpawng myu sha ni, anhte myit masin ningnan hte, anhte shani ningnan de, i rau sha, grau na myit hkrum ai, i kahkyin gumdin ai hte Karai Kasang san da ya ai, lajang da ya ai, shaning ningnan a chyeju kumhpa hpe rau sha hkam la lu hkra, matut nna hkawm sa wa ga, ngu nna, dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ga saw mayu hku re, ngu. Ya dai ni